In aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar basketball pour konmanse. Ozordi i annan de match zonm dezyenm divizyon, sa dan kad tournwa lafen sezon. La dan match Pool A, MBU Boys in bat PLS Sons 61 lo 32, tandis ki dan match Pool D, AB Boys in fer viktwar 52-49 lo Espoir. Bann aksyon basketball dan kad sa tournwa lafen sezon pou kontinyen Merkredi avek ankor de match zonm dezyenm divizyon. Dabor 5h30 dan match Pool B, Anse Royale pou zwe kont Cascade Bullets. Apre 6h45, Saint Louis Saints pou zwe kont Anse Etoile dan en match Pool C. Parey labitid, bann aksyon basketball i deroul Victoria Gym. Dan volleyball, final Lakoup Land Marine pour bann fanm premye divizyon pour en repetisyon final sa tournwa lannen pase, sa i Cascade kont ASU. ASU ki annan zot tit pour defann dan semifinal atraver zot kaptenn Jerry Nabonne, ki'n fer son retour dan sa sports, ti fasilman fer tonbe Mont Fleuri 3 set lo 0, menm si premye set ti annan en pe rezistans dan kalite zwe Mont Fleuri. Pour ASU, sa rankont semifinal ti pli enportan, sirtou si zot pe mazin ariv dan final Lakoup Land Marine e la sirman dan latet esey defann zot tit. Devan zot, se ti lekip Mont Fleuri ki li ki ti'n perdi kont Cascade dan round preliminer sa konpetisyon, ti'n ganny en dezyenm sans la dan sa konpetisyon Lakoup Land Marine. ASU i byen demare ler se zot ki reste byen dan match, zot konmanse la dan sa premye set 8 lo 5. Mont Fleuri ti annan en pti keksoz dan zot zwe e la se sa lespri determinasyon ti la, zot koste toudswit e la fer sa rankont egal ziska 11 partou. Menm si apre ASU i repran avek en pti pe kontrol, me nanryen pa ti pe anpes Mont Fleuri kapab senpleman zwe volleyball byen kalkile e kapab dir solid menm dan kalite zwe. La zot fer skor retourn ankor egal 18 partou e pou arive ziska menm 19 partou. Mont Fleuri i menm pas devan dan sa premye set la ti neseser, zot ti pe zwe menm 21-19. E toudswit met en pti pe dife anba talon, lantrener François Ali forse esey rod en lot fason fer pour son lekip. Mont Fleuri reste antete, ti pli anvi sa set, depi la retourn ankor lo rankont egal e zot menm fer skor ariv 24-23. Mont Fleuri i zis mank sa bis ki fer direksyon Anse Royale, alor zot pa kapab fer sa 25enm pwen. Senpleman la ankor sa rankont i retourn lo egalite, 25 partou. Depi la en premye set ki ti kapab fer nenport direksyon, ki swa Mont Fleuri oubyen deside ver direksyon Anse Royale. Me se ti ASU ki reste en pti pe pli byen dan zwe, ou kapab dir lasans osi tonm lo zot, e ler ki Flora Lesperance i zis met son voli an deor, ASU ti'n sorti lwen, me kantmenm reisi, zot fer skor 27-25. Donk avek sa kalite determinasyon, alor dan dezyenm set ti merit enn pli eksploziv la kot volleyball i konsernen, sirtou avek sa lekip Mont Fleuri. Me non, ASU i pran kontrol sa rankont toudswit, 8 lo 2. Oli sa zwe ki Mont Fleuri ti'n vin avek dan sa premye set, bloke partou sa lekip Mont Fleuri. Enn ler ou ti a krwar sa premye set ti'n zis en zafer ki zot ti'n ganny sans, zot pa ti'n profit lo la. Alor se la ASU se zot ki pran en pti pe kontrol, enposib vwar ki mannyer Mont Fleuri ti pou kapab retourn dan sa rankont. Mank en pti pe de tou la lo kalite zwe sa lekip. Si ou ti'n get sa premye set, zanmen ou ti a krwar si zot ti pou donn en performans koumsa dan sa dezyenm set. La ASU i fer sir se zot ki enkontestab, vedir la zot fer sir zot annan bon zwe, sirtou atraver zot zwer tre eksperyanse Jerry Nabonne. La ASU i devan 16 lo 6. Keksoz pa zanmen tonm ankor dan lavantaz sa lekip Mont Fleuri, zot ganny kit deryer konpletman, vedir la zot zwe anba bokou presyon, 19 lo 7. Lantrener Adolphe Nalletamby rod esey tou sort fason, solisyon, me nanryen pa pase. Zot senpleman senpleman vwar zot bloke, en ASO ki ti pli anvi fer sir ki la zot pa anvi keksoz i retourn parey sa premye set. Depi la, Jerry Born e konpanyi zot reste solid e pli for ankor atraver zwe Etienne, son latak ki pase, ASO i met sa rankont byen lwen dan laporte Mont Fleuri, 25 lo 9. 2 lo 0, ASO ti'n fini fikse son regar lo zot dezyenm final konsekitiv Lakoup Land Marine. Trwazyenm set, ankor zot pran pa enportan la, sa lekip ASO gonfle menm dan zot kalite zwe, 8 lo 4. Mont Fleuri reste en pti pe dan sonm la dan sa trwazyenm set. Mont Fleuri ti'n perdi net sa kalite ki zot ti'n anmennen dan premye set, perdi menm la sa lekip Mont Fleuri, pa konnen kote zot in al mal. Mont Fleuri pa ti kapab ni menm debrouye pour zot fer en diferans. La les ASO domine keksoz konpletman, alor sa fer sa semifinal senpleman tonm dan formalite avan ariv dan final 20 lo 13. Mont Fleuri senpleman les keksoz tonm tro fasil dan sa trwazyenm set. Nanryen dan sa set la kot volleyball i konsernen, Mont Fleuri ti kapab ofer keksoz, parski zot ti'n montre dan premye set ki zot kapab fer li. ASO zot reste pli byen plase pour zot ariv dan final, la sa ti'n garanti. E ler ki Shannon Seti i zis met servis an deor, trankil e fasilman, ASO i pran sa trwazyenm set, 25 a 14, pour fer fini 3 lo 0. Selman pour nou, match in enn ki ti en pti pe fasil, akoz ou war pour dir Mont Fleuri in lager tou son premye set, be nou sa de lezot set, nou plizoumwen relax e met bann boul, ouswa ekout bann konsign ki nou'n gannyen, nou'n fer diferans. Mon pa pe konpran mwan osi, nou montre bon volleyball, bon zwer pa paret fatige, zis mon krwar konsantrasyon, petet dan lendirans mantal, pa pe marse. E mon krwar in kout nou de dernyen set, definitivman. ASO pou dan final kont Cascade, final Lakoup Land Marine, repetisyon lannen pase. Pour mwan, tou oponan i en oponan, mon pa en lobstak pour mwan, dan sans, mon lekip, nou pare pour lager e nou abitye lager, mon krwar nou kapab fer en zoli match. E bann final sa tournwa pour Lakoup Land Marine pou zwe sa Sanmdi Palais des Sports. E parey ou'n kapab antann, final pour bann fanm premye divizyon pou ant ASO e Cascade, tandis ki final zonm pou ant venker match Tonio Neo Boys e ganyan match Premium Spikers Racing Club. E lo kote dezyenm divizyon, final fanm pou ant Juniors ek venker match Saint Louis Bombers Saint Francis Sisters, e final zonm pou ant Saint Louis ek Anse Royale Boys. Foutbol, nou vwar rezilta en match Championship ki'n zwe en pti pe letan pase. La i annan Rovers ki'n bat Glacis 7 gol lo 0. E an se moman, i annan Beau Vallon ki pe zwe kont Pointe Larue Bazaar Brothers, me nou napa skor sa enn match. Aksyon foutbol Championship i kontinyen Merkredi avek ankor de match. Dan premye match, 5h30, Bel Air pou zwe kont Mont Buxton Vétérans. E apre 7h30 dan lot match, Bel Ombre pou rankontre Tigers. Sa de match pou zwe Stad Linite. Ebyen vwala, sa ti dernyen size dan nou bann nouvel sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.